Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandirani inu abale anga okondeka mwa Ambuye. Lero tsiku lachitatu msabata imeneyi ya nambala 30 mu nyengo ya Pachaka. Ndipo lero ndi pa 30 Oktoba chaka cha 2024. Lero Mulungu afuna kutiyankhula mwapadera. Lero Mulungu afunanso apitirize kutigawira mawu ake. Afuna apitirize kutifotokozera zinthu zimene ife ngati Khristu tikuyenera kuzichita kuti tikalowe mu ufumu wakumwamba. Mawu athu oyamba tiwamva kuchokera mkalata ya Paulo oyera kwa Aefeso mutu wa 6 kuyambira ndime ya 1 kulekeza ndime ya 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Alfred Numeri kuchokera ku St. Thomas Aquinas Kalembe Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo timvanso mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka mutu wa 13 kuyambira ndime ya 22 kulekeza ndime ya 30. Amene akutiwerengera mawu amuthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gerald Malota kuchokera ku St. Teresa Tsangano Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Efeso. Inu ana, popeza kuti ndinu ake a Khristu, muzimvera anakubala anu, pakuti zimenezi ndiye zoyenera. Mawu a Mulungu akuti, lemekeza atate yako ndi amayi yako. Limeneli ndiye lamulo loyamba kukhala ndi lonjezo. Lonjezolo likuti, ukatero udzakhala wodala ndipo moyo wako udzakhala wautali pansi pano. Inu Atate, musamawapsetsa mtima ana anu, koma muziwalera bwino pakuwasungitsa mwambo ndi malangizo a Ambuye. Inu akapolo, ambuye anu apansi pano muziwamvera mwamantha ndi monjenjemera. Muzichita zimenezi ndi mtima woona, ngati kuti mukuchitira Khristu yemwe. Musazichite mwachiphamaso chabe, ngati kuti mukungofuna kukondweretsa anthu, koma ngati akapolo a Khristu muzichita ndi mtima wonse zimene Mulungu afuna. Muzitumikira mosangalala, ngati kuti mukutumikira Ambuye osati anthu chabe. Mukudziwa kuti Ambuye adzampatsa munthu aliyense mphotho chifukwa cha ntchito yake yabwino imene adayigwira, ngakhale munthuyo ndi kapolo kapena mfulu. Inu Ambuye, muzichitiranso chimodzimodzi akapolo anu, ndipo muleke zowaopseza. Paja mukudziwa kuti iwowa ndi inuyo, nonse muli ndi Mbuye wanu kumwamba, ndipo Iyeyo alibe tsankho. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa ulendo wake wopita ku Yerusalemu, Yesu ankayendera mizinda ndi midzi akuphunzitsa. Munthu wina adamufunsa kuti, Ambuye,
kodi adzapulumuka ndi anthu owerengeka okha? Yesu adayankha kuti, yesetsani kulowera pa khomo lophaphatiza, pakuti kunena zoona anthu ambiri adzafuna kulowa koma adzalephera. Mwini nyumba adzanyamuka kutseka pa khomo. Pamenepo okhala panjano mudzayamba kugogoda ndi kumanena kuti, Ambuye, titsekulireni. Koma iye adzakuyankhani kuti, sindikudziwa kumene mukuchokera. Apo inuyo mudzayamba kunena kuti, pajatu tinkadya ndi kumwa nanu pamodzi, ndipo inuyo munkaphunzitsa m'misewu ya m'mizinda mwathu. Koma iye adzakuwuzani kuti, pepani, sindikudziwa kumene mukuchokera. Chokani apa nonsenu, anthu ochita zoyipa. Apo mudzayamba kulira ndi kukukuta mano, pamene mudzaona Abrahamu ndi Isaki ndi Yakobo ndi aneneri onse mu ufumu wa Mulungu, inuyo mukuponyedwa panja. Anthu adzachokera kumvuma ndi kuzambwe, kumpoto ndi kummwera, nadzakhala podyera mu ufumu wa Mulungu. Pamenepo amene ali otsiriza adzakhala oyambirira, ndipo amene ali oyambirira adzakhala otsirizira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa Ambuye Yesu Kristo. Tonsefe ndife a Kristo. Tonsefe ndife anthu achiyembekezo. Tonsefe ndife anthu achikhulupiriro. Chimene timafuna pamene tili pansi pano, pamene tikukhala moyo wathu wa Chikristu, chimene timafuna pamene ndili moyo umenewo ndikutumikira Mulungu ngati wansembe, kapena ndikutumikira Mulungu ngati sister, kaya ndine brother, kapena ndili mchipani chilichonse cha mpingo, ndili mbanja, ndili pa moyo wandekha, chimene tonsefe timafuna ndi chakuti ukadzatha ulendo wathu pansi pano, Mulungu podzatiweruza tidzalowe mfumu wa Mulungu. Nchifukwa chimenechi chimene chimatipangitsa kuti tidzilimbikira pa Chikristu chathu, tidzigwa nkumadzuka, tidzipunthwa nkugwa nkudzuka kupitiriza ulendo wathu, kuti pamapeto azonse Mulungu adzatikhululukire machimo athu, Mulungu adzatipatse mphotho imene tikuyiyembekeza. Monga Paulo adanenera kuti tikamenya nkhondo yabwino pansi pano, idzatikwanira nthawi imene Mulungu akatipatse mphotho. Koma kodi ifeyo ufumu wa Mulungu tidzaulowa bwanji? Ndi chani chimene chidzatithandize kuti tidzafike pamaso pa Mulungu? Chifukwa ufumu wa Mulungu sitidzalowera dzina kuti ndine ndani, sindidzalowera dzina kuti ndidali wansembe, sindidzalowera dzina kuti ndinali ndi udindo wanji, sindidzalowera dzina kuti ndinali munthu otani, pamwe ndimagwira ntchito yotani, mpingo ndimauthandiza bwanji. Koma ntchito zathu ndi zimene zidzayitirire umboni. Ufumu wa Mulungu si ufumu umene tidzalowere mwa ma connection, maumbanda ngati mene timachitira maufumu apansi pano. We have to merit it. And how do we merit it? Nkona lero Ambuye Yesu Kristu akutikumbutsa kufunikira koyesetsa kuti tikalowe mu ufumu wa Mulungu, chifukwa si chinthu chophweka. Monga tuzira kuti khomo lake lophaphatiza. Nkona kuluja kumfunsa ife anali ndi nkhawa, kodi Ambuye akapulumuke ndi anthu ochepa, chifukwa amaona kuti njira yake yopita kumeneko imaoneka ngati ndi yovuta, malo amenewa kapena kumeneko kumaoneka ngati ndi chinthu chovuta kuti anthu akachifikeko. Awazoti khomo lake lophaphatiza. Tonsefe timafuna ndithu, koma si ntchito yophweka, ndi ntchito yotheka imene Mulungu adzatithandize kuti ife tikalowe ufumu wake, koma tikuyenera kuyesetsa. Zidzakhala zinthu zowawa kwambiri titakhala pansi pano nthawi yonseyi zaka zambirimbiri. Ena aferekire kuchita ma anniversary ama mpingo mwathu, ndakhala zaka zakuti ndili mkatolika. Zidzakhala chinthu chopweteka kwambiri kuona kuti ifeyo atumiki amene tinali patsogolo kuwalalikira anthuwa mawu a Mulungu, kuwauza anthu achochita, anthu ena akapulumuka, anthu ena akaulowa ufumu wa Mulungu, pamene ifeyo tikupirikitsidwa ngati makosa nawo kuti ine sindikudziwani. Tidzanena kuti Ambuye, koma ife ndinkapereka nsembe ya misa tsiku ndi tsiku, ndimayendera anthu anu odwala, ndimachiza anthu, ndimalalika. Koma Ambuye adzatiuza kuti iyayi, chokani inu anthu ochita zoyipa, ine sindikudziwani, pitani uko.
chidzakhala chinthu chopweteka kwambiri, chidzakhala chinthu chomvetsa chisoni kwambiri. Tiyesetse kulowera pa khomo lophaphatiza, tiyesetse kukhala anthu amakhalidwe abwino, tiyesetse kuchita zimene Mulungu amafuna, chifukwa si zinthu chophweka, it's not easy. Koma we need to enjoy the struggle. Pena we need to try kuti tisangalale angakhale tidzikumana ndi mavuto mukuyesayesa mwathu, kugogoda kwathu, kuyesetsa kukalowa mu ufumu wa Mulungu. Pena chimakhala chinthu chabwino chimene chimatipanga motivate, chimene chimatipatsa mangolomera, chimene chimatipatsa mphatso kuti tizichita zimenezi. Ndiye Paulo woyera akutipatsa yankho kufunso limene tinafunsa nali kuti kodi ife ufumu wa Mulungu tikaulowa bwanji. Paulo woyera akutipatsa likasa la zinthu zimene zingakatithandize kuti tikalowe kumene. Watipatsa zina mwa izo: kulemekeza makolo athu kuti masiku a moyo wathu achuluke, kuwamvera, kuthandizana, kumverana, osamaweruzana, kumtumikira bwino Mulungu moona mtima osati ndi mawu okha, tipewe chiphamaso, tikhale anthu achikondi, tikhale anthu achilungamo, tikhale anthu okhala bwino ndi anthu ena, ndi zina zimene tingazinene. Tipewe kubweretsa mavuto pamoyo pa anthu ena, tipewe kumasangalala pamene anzathu akuvutika, ndipo tipewe kumakwiya pamene anzathu akusangalala. Umenewu si moyo wa Chikhristu. Tipewe kuchitana zipongwe, tipewe nthawi zina kusalabadirana, tizithandizana, tizionetsana mtima wa chifundo, koposaposa tizionetserana nkhope ya Yesu, kuti Yesuyo adzatiweruze pa ntchito zabwino zimene inu ndi ine tidachita. Njira yake yophaphatira ndi imeneyi. Tiyeni tiyesetse tonsefe tizidziwa kuti Atate athu ndi mmodzi, ndipo Atate athu alibe tsankho. Atate athu ndi wachikondi, ndi wachifundo, koma pa zonseziso ndi amene ali wachilungamo. Tipewe anthufe kuweruzana tokhatokha, tipewe anthufe kunenerana zoyipa, tizichitirana zinthu zabwino. Tikatere tizayesetsa kuchita ufumu wa Mulungu. Ndipo tipemphe uneneri wa Gerald woyera amene lero tikumkumbukiranso mu mpingo mwathu, kuti adzitinenera kwa Mulungu, adzitithandiza iye amene ali Nkhoswe yathu, kuti tikhale akhristu abwino. Ubwino wathu uzionekera mu ntchito zathu zabwino. Limeneli likhale pemphero lathu, ndipo tizipemphera mosalekeza, tisatope kuchita ntchito zabwino.